Kaitor bo nono subana. Buino hamjakma tongkhe, Kaitor bo nono hamjakna. Buino khairokma tongkhe, Kaitor bo nono khairokna. Buino rwma tongkhe, Kaitor bo nono rwnai. Khapangni takhuk tei bukhuk song Kok Tripura nainai rok. Takhuk tei bukhuk song chwng tabuk tongo Mandai RD block ni bisingo khopjaknai obo Begram kami o. Chwng miyano kaisa koktwma phunukmani bukhuk Sukhini Debbarmani nukhungni koktwma. Takhuk Dosoroth Debbarma thangnai tal ba swkang langma sasoi thangkha, bwsak khorok ba teru meru rokno kwlangwi thangwi. Tini chwng phaikha takhuk tei bukhuk song ani gandaro jotono bachai tongo, phiyaba khoroksa boni cherai, bwrwi, bwrwi de jotoni okra? Bwrwi okra, o bwrwi okra chwng phai hwnwi khanai lachijagwi bo boni jaiti gusti rokna ro thangkhana, tei joto norok nukna kaisa kaisa umor, kaisa kaisa cheraini umor 1 bosor, 1.5 bosor pherlaiya na, hai kheno cherai rok. Takhuk tei bukhuk song, chwng ang miya bo saka, khoroksa khoroksa tabukni jugo khoroksa khoroksa cherai rokno borok muni sok khainani, borok hai borok khainani, lekha pora kwrwng khainani, charinani, khanrinani se mayung lirma bai baksa wngo. Pailaiya. Kotor kotor chakri khainai, kotor kotor baniyat khainai rok phano tabok kaisa khoroksa khoroksa bwsarokno pusiwi borok muni so hai borok hai borok khainani onek phan nango, rang nango, uansukmung nango, lekha nango. Phiyaba bobo bigra, chakri phakri kwrwi, samung kwrwi, bwsaibo kwthwi. Pneumonia manjagwi bwslai hamya wngwi bwsai thwi thangkha, saichungno tabuk bukhuk Sukhini Debbarma. Bol phalwi bol pherwi bwsarokno salsa macho, salsa machaya khe tonwijak. Ang tini norokno phunuknani muchungmani khe, kok sanani muchungma khe hai se takhuk tei bukhuk song. Chwng tabuk phano kha silaiya kho, chwng tabuk phano awareness wnglaiya kho. Bo khe bwsa khoroksa khoroknwi khai chini rok hwnkhe khe tabuk se bwsa o chari khanri maya bigra bol pherwi saichung saichung chajaknai se bwsa khorok bano bahai khe pusinai. Obo wngkha swngmung kaisa, bahai khe pusinai. Abo wngkha chwng siyani bagwi, chwng lekha rwngyani bagwi, chwng awareness kwrwini bagwi man haino bwsa swnamma bai simi da wnglaibo, bwsa swnamma bai simi wngya, bwsano tongmungno sothik babe maintain khai maya hinkhe borok bo haino borokno chari khanri maya, borok muniso hai khai maya hinkhe borok ulo tamo wngnai ba? O cherai rok tongmungno tabok o boyoso bo jodi protein rok, vitamin rok, mineral rok, carbon rok, ba nini tamo hinai kubunni ongkorok jodi o cherai phuru borok machaya hwnkha khe ulo torwi bo haino borokni bwsago immunity kom wngnai cherai rokni. Rog protirodh khomota kom wngo. Hinkhe nwngle mai si ok supungwi mai chari maya. Nono ang sejakmani kok ya. Abo hinkhe chwng jotono nwng kaisa chini dophani phwrwngmung hai se wngwi tongo. Nono nugwi tabuk bui ma swrwngthai hai. Obo hai tongmungno nugwi tongnai takhuk bukhuk song tongkha hinkhe thinango phano bigra twtwi charwi maya twtwi. Haino kaijak laikha, borjak laikha hinwi bwsa teru meru kaisani pore kaisa khlaima bai chwng taboni dino cholilai manlaiya, chwng taboni dino cholinani hwnkhe khe family planning nango. Family planning khai chwng jodi choli maya khe thinango chwngno karjaknai buini se ungkulogo. O bhai, o bhai mani chwng tini phai Kok Tripura lukurok kwbangma chono chubamung ri phaimani. Chwng ri chum borokni wngya phano obo ri chum chwng je ri chum ri phaikha abo phainai bisik ba phano borok kan bai manano. Hinkhe chwng oro thok ri phaikha, dal ri phaikha, sapan ri phaikha, soyabin ri phaikha, som ri phaikha, mairong ri phaikha na 10-15 kg takhuk tei bukhuk chwng obo borok bwsarokni khichiri chawi se abo bai se tongwi tonglaijao hwno. Hinkhe hai to phano, obo phano chalaigra thung hwnwi chwng tonwi ri phaikha. Hinkhe chwng khwnao, boni bank account kwrwi hwnwi, boni ration card bo haino alka khlaijakya kho hwnwi, nok bo haino ekdom khunchri rok jotono kichi kachak. Hinkhe bo miya chono kok saka, bo nok kaisa sano randi bata phano sano. Hwnkhe nini kagoj potro rok le tabok jotono thik thak da tongbai? Khaibai kha tabuk. Khaibai kha, khaibai kha. Bank account rok khe de khaikha? O miya khaina khai. Miya khaikha? Bophuru manai hin? Wngkha 15 din pore phaina kha din sabo. 15 din pore? Acha. Lukurok chwng miya o chini Kok Tripura channel o phunukmani yagulo lukurok chwngno swnghorwi tongo, nini bank account rok tongkha khe bank account number o ri rohor di hinwi. Chwng bank account number kwrwi ba lukurokno ri manliya. Bank account mankha hwnkhe chwng o bank account number lukurokni thani ri rinai. Norok mankha hwnkhe ba chuba paidi. Hwnkhe ang koinai, chini Kok Tripura no sob homni no chubai tongnai takhuk tei bukhuk song, motha kainwi kaitham tong chini chwng bai gwdalwi tongnai. Borokno koinai dakti dakti no o borokni bukhuk Sukhini ni nokno 3, 3.5 ban swk se tin nangano. O tin no swlai kaisa chikonsa nok tangwi rinani wngthun, tin bera, tin nukhung khe tangwi riphaibainani wngthun hai hwnwi ang koinai. Hwnkhe borokno nwng tamo aswk nwng, ang swngna muchungma hwnkhe taito jotono lukurok sai mankha. O khorokba nini bwsarokno nwng saichung to tabo palai mano tamo hin? Nwng tamo hin? Palai de mano saichungno? Maya. Bol pheri pari de palai de mano? Maya. Hwnkhe bahai khe charinai nini bwsarokno? Hai, kis kimi sam de kheno palai ma tongkha ta. Kisa masa bai wngya bwle. Mane nwng bol pherna thangkha hwnkhe khe, nwng hatio thangkha hwnkhe, yang se khna de. Nwng bol pherna thangkha hwnkhe, nwng hatio thangkha hwnkhe, nini bwsa bwtwi rokno boro kalang thang nwng? Ani o bwsano kalang thang ta. Nogo da kalang thang? Nainai kebo kwrwi? Tongo, bini bai tong ta. Bini bai okra? Hwnkhe bini bai salbung da hai khe tonglai boro? Diporo ang kari hai ta. Diporo nwng? Kari hayo. Hwnkhe khe bahai khe, nwng o bahai khe mang do bol pheri chari borokno lekha pora khlai ri mani hwnwi uansugwi tong na? Borok mana maya bwle. Hwnkhe nwng tabuk tamo nai, bahai khe nwng porinai hwnwi uansugwi tong? Lekha pora bo khainani uansugwi sanma ta ang khai. Bahai khe khlai rinai ba? Nini aro nwng bol pherma bai to aswk rang phaiya. Ang maya hwnkha ba. Bol pheri bwswk man salo? Bol pheri salo bwswk man? Maganang obono phiri rok ma mano hwnwi ta khai maganang. Phiri rok. Mane o oko Ekolobbo rok phano residential school rok phano borokno toninani. Abo hai kebo nono se saphai kha. Nono no to naiphai khe bwsa kwbangma rok nono chubana, chuba thai tongo, nono chuba kha khe chanai rok hwnwi kebo phuto phai kha age rok. Age rok phaiya. Phai khe phano phai nai phiya. Nwng le sida saka ang ma chaya ma nwngya wngwi tongkha bwsarok khichuri mang chalai tongkha rang ajai maya wng tongkha hwnwi kebo no sida saka age rok. Age rok sajakya ta. Sajakya, kebo no sajakya. Acha, nwng to miya, nini bwsai thwima to 5 mas kakha. Hwnkhe bwsai thwimani pore hwnkhe, sal bwswk mai ma chaya rok khe omo hai rok khe ma tongkha na gana gini ni takhuk bukhuk song rok nono chubakha? Mai do thik moti ma chaya, ma chaya ma tongo, tei salsa ma chao, salsa ma chaya ta. Salsa ma chao, salsa ma chaya. Kun phuru kai masa ma chaya, swkang rogo bo ma chaya, hai khejiri rok no, cherai rok ni ma man chai tong ta. Cherai rok le hwnkhe upungwi de ma cha mai? Cha chaya cherai rok, abo khejiri rok chaya ta borok thik moti. Thokjakya ta? Thokya. Thik moti borok ma cha sina sa ma chaya ta. Hwnkhe borokno dud rok le khe de kha? Dud bo nungya hwnkhe cherai rok, ani cherai rok dud bo nungya, kun bo nungya. Hwnkhe borokno rok mangso rok le pai de chari manno? Waisa rok se salo, waisa rok se ma chao, ma chaya sino ro. Salo waisa mane rok mangso rok pai de chari kha waisa swk phano nwng nini chwla thwimani yagulo? Waisa paisa rwkha aswkno. Waisa paisa rwkha. Do nwng salo bwswk rok le aji man? O aswk aji maya bwle. Bol o bwrang kaisa o, bol motha kaisa o bwswk rang man? Wngkorok 400 rok man ta, man phuru kha. 400. Abo khorogo do rujui tlang, riksa bai de tlang, bahai khe tlang? O, poja o khe 100 mano. Poja o 100. 400 mana khe pojak bwrwi tlangna nango. Amo ma khachi mano, ma khe maya. Hwnkhe nini, nwng tabok tamo sanna muchuk, nono nai tongo, montri rok nai tongo, MLA rok nai tongo, tabok jotono, tai rang gwnang kwbangma Tiprasa rok rang gwnang, gari gwnang, nok dalam gwnang rok haino nai tongo. Nwng sorkarni thani tei lukurokni thani tamo sanna muchuk, o chukya. Nwng to chaya, chaliyano, nini langma to chaliyano, bwsa khorokba wngkha, siya twtwi khaijakkha, Siya twtwi tabuk bwsa teru meru bwsai bo thwijak kha. Tabuk to butharlai tongmaya somsa riwi. Borok mwnwi sono to omo hai khe tabuk tei butharlai ma achai khe ba bono ma pusilai sinai. Tabuk pusilainani hinkhe bahai khe tam tamo chubachu san? Ang de, ang bo nok khungsa bo, nok khungsa nango. Hwnkhe randi bata bo nango, hwnkhe ba. Hwnkhe chwrai porina bo nango. Chwrai porina bo nango. Hwnkhe sabono san nang tamo abo? Abo lungkorokno santa ang bo. Sabono? Je sahajyo khainai rokno. Sorkarno? Sorkar rok thani sano, hwnkhe khe randi bata, nok khungsa sano, cherai rokno. Acha, nwng tongmungno, nini o cherai rokno bui bwsa kwrwi rok, bwsa khainai hinwi tlang kha hwnkhe nwng rohorna se soi? Ang o cherai rokno dol swkangna muchungya ta ang khai. Cherai rok bini bai songbo kabai hwnkhe ba. Khaching khaching nangjago bini bai bo, bini dara songbo. Abo to achaima ba jotono hai wng ta. Phiya ba, mane obo hai kebo emon tongo, nok gwnang, dalan gwnang, gari gwnang, chabaiya, nwngbaiya. Aborok tongmungno nini bwsano bwsa hinwi swnamwi tlang thang khe nwng rohorna soiya. Ani o bwsarok kabaio. Nwng le kudu kap? Ang bo kabo. Nwng se kap kuk na ta, aboni bagwi no rohorna soiya. Ang bo kabo hwnkha ba. Hwnkhe nwng o prithibi o jotoni sei phan gwnang burasa wngkha tabuk ongko se, bigra se. O bigra bai tabuk ni dino bulainani, toklainani, choba songchalainani hinkhe onek duniya, onek kothin. Nwng to bwsa khorok ba hwnphano, swbo sikla hai siku. O jagao nwng bwsa khorok ba pusina thangthani o, nini lama himthani o buphang phainai, rojun phainai, koto somosya phainai. Aborokno nwng abo borok bai choba khailainani hinkhe khe nwng choba khlainani do soi, nini phan twi do tong aswk mani. Koto somosya phainai. Abo phan kwrwi, borok phan tongma sa. Abono nwng choba da songsai mano nini bwsa khorok bano nwng khoroksa romdi je saphano borok o duniya to borok kaham bo tongo, hamya bo tongo, kwbangma borok tongya de ba. Nono ang rang rinai, nwng tini o jaga phaidi nono ang rang 2000 phano rinai, bwsa khorok ba kalangwi phano nono a jaga phaidi hinkhe khe abo hai rokbo bui baksa khaiman, aboni bagwino sai kwrwi saisong tongma rok. O prithibini jotoni sei poja kotor sinini. Do khoroksa phano hwnkha khe bwsa yang bo khorok ba, o khorok bano borok mwnwi sok khainani, borokno charinani, khanrinani. To phano nwng buino rohorna mane muchungya ta na? Muchungya ang bo. Buino rohorna muchungya. Hinkhe, ano, buma bla, buma bohok sai bamani abo jotono. Bohok sai bamani abo omthaini thwi kwlaimani nijini sakni thwi khiklai achaimani ba sitwtwi nuktwtwi bahai khe buini bwsa swnamnai abo bo kwbangma borokno rimanya obo hai khe. Abo bo kubui maya hwnwi tongo, borok mwnwisoni maya momota hwnwi tongo. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song norok jotono khna khna. Bahai khe bo choba songsanai, bahai khe o bigra bai bo solai lainai chwng ani le, chwng khe kaham khe, ang khe kaham khe buji manliya phiya ba aswk kwlaiya o swngcharo tabukni dino bigra bai khangra bai o tabukni wng tong jorani tongmung bai solai lainani kwrwi bigra wngwi kaisa nukhung taibo se bwsai kwrwi. O jagao chwng chuba phaikha lukurok je chuba phainai ba chubanai phiya ba kotor samung tong tabuk haphangni. ADC tongo, Tripura Rajya Sarkar tongo, borokno bor swkakna hinya phano nini chwrairokno nwng mwsa ma swkaknai. Borokno residential school rogo rohorkha hwnkhe nwng bai ma swkaknai. Residential school rok phano Eklavya rok phano borokno tonwi poriri, swkagwi poririya hwnkhe khe borok borok hai borok khaglak phiya abo haino khlaithun, haphangni thani Kok Tripurani koimung. Hingke takhuk tei bukhuk song obo wngkha Tiprasarokni jwngjal, kwrwi bigrani jwngjal, chwng siya nukyani jwngjal, chwng awareness kwrwini jwngjal, chwng bui bai gwdalwi tongyani jwngjal. Phaidi chwng o amchaini takhuk tei bukhuk songrok le borok tamo suggestion, tamo bahai khe chuba di hin, o bwsarokno tamo khe pusi di hin, borokni khugo bahaino chwng khanai nai leno nai tongkho di Kok Tripura. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song, o kamini no, Begram kamini no khoroksa takhuk. Dara ni bumung? Ani bumung khe Kumar Debbarma. Norok to sai manna bukhuk Sukhini Debbarmani kahini koktwma, boni bwsa khorokbani koktwma, bwsai thwimani koktwma. Norok hinkhe parani borok tamo suggest khai, tamo kok kwchar borokno bo bahai khe bwsarokno borok hai borok khai mano, ba bahai khe boni langma swkangwi thang mano, haphangni bo bahai chuba thai tong, sorkarni chuba thai tong, ba lukurokni bo bahai chuba thai tong, tamo kok kwcharna muchung borokni? Ani kwcharna muchungma khe obo haino tei kok. Boni to taksuk bai no kunu kwrwi, kagoj potro bo jak se khlai drop. Tabo account o khulukhe kunu khaimaya phano je bini prai bor gai bini rani bata bebostha wngthu, nok kaisa bebostha wngthu, tei bini chwrairokni bobiswtni bagwi lekha porani bagwi bebostha khaithu, abono chwng naisikmung ta. Bini to bo tei kunu khai naisik thangmano moto kwrwi. Ekdom lama boddo, yang bo kwrwi, yang bo kwrwi. Tak pa jona chwrairok tongo, boni bagwi jebo kaisa bebostha, free bebostha phano, hostel bebostha phano kaisa ma khaithu, abono kaham. Abono chini kok kwcharmung ta. Nok hukrok iko tabuk kwchwrwi, obo to tabuk luari khaino bo gerok thangnai. Hwnkhe chini je kok Tripura nai tongnai rokno bo ang obono sana kwcharo muchungo. Kisa misa sahajyo khai mankha, tin bera tin nukhung phano khlai rwthu. Jotono takhuk bukhuk bai khe kisa misa khoroksa phone khe chubaui ta. Obo haino chwng naimung ta. Chwng gram protibasi je chubai mamani, obo hai kheno chubalai ma tongo. Chwng kunu khaimaya nugui tong bo kwrwi bai baksa. Je manmano obono khlai ma tongjago, tei tamo khaina ba. Bini bwsai thwimani prai 5 hoito 6 mas no kakhana. Je chaya khe kwlwng thangkha tei tamo khaina ba, ta bini chwrai pas jona tongo. Khub kothin no choli tongjago bo. Obo hai ta. Norok haino abono sao tei bwsarokno residential school rogo twlang. Obo haino chwng nai, mane jesa kheno kaisa bebostha khe rima khaino khub mane bini sugi songsar wngmani khai ma tongo. Kaisa tabuk pas jona bwsano twi tongnani onek kothin no tongo. Kaisa borokno se chwng pora lekha khaimaya pas jona no somisa tong bwle. Aboni bagwino bongni chwrairok pas jona no jeba kaisa bebostha khaima khaino sao. Bo hai khe bebostha o thangmano abo naidi hinma kokto swngkha. Belai kheno hambai, hinkhe lukurokni o kamini Begram kamini takhuk tei bukhuk songbo haino o koimung haphang nok hukni kisa sep sap khai rina wngthung, tei bini randi batarokni bo haino kisa sep sap khai rikhe mai khopsa twi khopsa mai bwtwi phan chai tongwi bwsa bwtwirokno porinani residential school rogo toninani abo hai sep khlai rijak thung hinwi. Phaidi chwng teibo lukurok bai kok sai nailaino nai tongkho di. Phaidi hinkhe takhuk bukhuk song tei waisa chwng chini oroni amchaini o Begram kamini chakrajwk chini bukhuk yong song bai kok salaino. Yong, nwng haino saimano bukhuk Sukhini ni kerang kothoma. Mane obo sinama se sinamai mano aswk kerang kothoma kotor. Hwnkhe bahai khe borok nwng le tamno bo hai khlai di hinwi bono boni bwsa bwtwi thinango hamwi chai thangnani boni nukhung bo haino nok hamya huk hamya account kwrwi ration card kwrwi bol phairwi chao bwsarok mai ma chaya hinwi taising saka khichuri chao hwno o tongmungo bono bahai khe saboni thani sabo bahai khe chukha khe chanai kisa sai. Hwnkhe bono hwno. Ma hachwk bini phano rohordi. Hwnkhe porinani magnang mama jaga rogo asram rok phano rohordi hinwi sakha bana. Hwnkhe jogajog maya hinwi sabo. Hwnkhe je sinai rokno swngdi hinwi sakha ta bana. Hwnkhe ma hachwk phano bini rohordi. Hinwi sama bo tamni sano ayang thangwi omono tei bo thaiyung chwrai rohorphuru. Kena phano rwi mang rohor mangla hwnkhe case rinai hinjak phu. Haini sata bono. Bo hwnkhe khe kagwi simi bwsarok bai kagwi maya hinwi sata. Maya ta. Maya ta, bumani maya ba. Maya bai chukla haino. Hwnkhe amtwi bo hinwi sakha. Aro bui kwrwi hinwi saui se ang mana hai se pi hinwi sata bo ano. Hwnkhe kubu kwlwi bwsa bwsari bo thwima kutung kutung hwnkha ba. Nahari phaikha ta bo. Hwnkhe ma hachwk phano buini rohordi sakha ang bono. Hwnkhe tabuk se bomtwi jani hinjani si bo. Kosto khe kosto no sacha phano watwi pantwi tongo somoi se kwrwi bini. Bol rok ma phal chai tongjago, norok wahain mokol baithang nwi tongo. Chichi rok kholo, dal rok kholoi phaljak ta, waisa uisu. Amtwi khe ta khaiya cha, chariya tongmani bwsa puisani bagwi. Amtwi ta. Joto ruru jekhe thangbo. Haba kaya kaya mangsa bisik tongo bo. Nga chwrai tam khina ba. Waisa waisa haba karo. Kam thangkha bo. Tabuk nogo sanse bathak khna na. Hingke nogo tongphuru kha bisi bang kholkha bol phano thumui phalkha hai tai. Nini bohong bohong kwrwi bolo mana ba buya rogo na haino lobar bedek rok thumjagwi phaljak ta bo. Hambai, hingke takhuk tei bukhuk song norok khna khna. Obo tei sajaknai kok se kwrwi kha, kok se paijak se. Obo orono pala thakjak se, phiyaba bahai khe chubanai, chubai man sorkar, sorkarni adong oro je tabuk naikolwi tongnairok, borokni samung, borokno bahai khe biyang twi chuba, karon chini bahan se, chini bwthwi, chini dopha, chini hoda se, chini takhuk bukhuk song se, borokno chuba kha khe bai chubajaknai takhuk tei bukhuk song. O kok kwcharwino tei tam hinai, takhuk tei bukhuk song Tiprasarokni jwngjal mankha khe chwng teibo naitugwi norokno phunugano, phiya norok bono kisa chubai mankha hwnkhe ba, boni bukur selainai bwsa bwtwi rokno borok hai borok swnamwi mannai. Boni phiya boni account kwrwi khu, account number rok kwrwi khu, 15 din ni por de phaidi hinjak. 15 din ni pore boni account na phai miya o chwng phunukmani pore miya bo account khaikha. Hingke takhuk tei bukhuk tongmano norok chubana muchung hingke ba chini bisingtwi bo norok Kok Tripura phano norokni chubamung ri phaibai mano. Mairok maikha, obo hai chwng hai thok khum rok, ri chum rok tongmano norok rina muchung, tin rok rina muchung hingke chini Kok Tripura obo haino ri phaikha hingke chini Kok Tripura ni adong bo Mandai o tongo. Chwng oro swkjra le sokpai ri manano takhuk tei bukhuk song. Kok hingke chubajak thung chini takhuk bukhuk chini bahan bwthwi aswkno kok kwcharnai takhuk tei bukhuk song nai tongmani bagwi hambai. Buino chubama tongkhe, Kaitor bono no chubana. Buino hamjakma tongkhe, Kaitor bono no hamjakna. Buino khairokma tongkhe, Kaitor bono no khairokna. Buino rwma tongkhe, Kaitor bono no rwna. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok, Kaitorni hao borok habanta manglak. Jisu sao hai hwnwi, hamya Hamjakma tongkhe Kaitor bono no hamjaknai. Buino khairokma tongkhe Kaitor bono no khairoknai. Buino rwma tongkhe Kaitor bono no rwnai. Jisu sao hai hwnwi, kaham yago sunairok. Buino subama tongkhe Kaitor bono no subana. Buino hamjakma tongkhe Kaitor bono no hamjaknai. Buino khairokma tongkhe Kaitor bono no khairoknai. Buino rwma tongkhe Kaitor bono no rwnai. Jisu sao hai hwnwi. Chwng tini rega tanma jagao Kok Tripura rok phaiwi chwngno mask rok akorok bagwi rwjago. Haikhe chwng mankha. Haikhe chwng mask thubuni tabuk rega tanani badhyo wng tongo. Agi thubya ko, tini no ma thubo. Kaham no wngkha. Hwnkhe tini ni simi khe mask thubui no wngkha. Ang makha kainwi, ani bwrwichwkni kaisa, ani kaisa. Hwnkhe kaham no ma tongkha tini. Ani bwrwichwkni kaisa makha, ang kaisa makha ta. Mask thubui no rega tanma jaga Kok Tripura phaiwi rega khlaio. Kaham no. Kaham no. Agi rogo thub thub kano. Thubo, nogo tongo, hwnkhe thubjakya ta tini khe. Mask mani bo hai ma tongkha. Kaham ma tongkha ta. Kaham ma tongkha. Tai tamo. Para rogo boro nini? Para oro no chwng khe ueng Khama Begram. Begram Khama. School gana o.